Hi guys, welcome back to my new video. I hope everyone is doing great. Aji bi ami khan la osor te bishi ekta importance ekta video loina aina ase. Etu ki ase koile, Posung Dati, Kohima aru Dimapur laga majo te landslide hoi kena bishi manu morai dia, jokamba, gari bia kuri dia, ghor etu khan bia kuri dia, ami khan sob manu dikhi na thakibo aru huni na thakibo. To etu Kohima aru Dimapur laga majo te landslide hoi kena bishi bia ekta incident hobole ase ami khan laga Nagaland te koina ekta amar pra 1 months ago bishi ekdam ekta strong God revelation di na thakishe. To moi yate kobole mon thaka tu koile, ajikali ami khan sob manu etu God revelation dia, etu spirit thaka manu khan te ami khan ignore nakurile bhal ase. Tai khan ki koi ase, ami khan te etu usa te ami khan laga dunia te etu happen hua bishi dikhi ase. Ami khan nahunai ase, corner corner te ami khan te etu God revelation te koa nisna, ami khan te ki ki koi ase, etu sob ami khan laga dunia te etu happen hoi ase. Kunba manu, bishi manu etu God revelation dishe koile, etu God message, etu spirit thaka manu khan pra etu dishe koile, ignore kora na, ekdam lightly bhaba laga etu manu khan bishi ase. Ena nahobo lage. Etu amar pra ami khan te koi ase ki, kun kun travel kuri ase, journey birai ase, ami khan sob manu prayer te strong thakibi de, bishi bia ekta incident hobole ase koina tai koi thakishe. Etu nisina same Dimapur aru Kohima laga majo te Posung Dati landslide hoi kena bishi bia ekta incident hoishe. To ami khan sob manu etu video tu koile ami khan sob manu already dikhi na thakibo. Hoile bi ami khan sob te etu laga video clips ami khan sob manu dikhibo nimite moi etu video ami khan sob te dikhai ase. Etu pra ami khan sob manu etu video te bhal pra sai kena aru huni kena ami khan sob manu ekjun ekjun karne ami khan sob manu prayer te madad kuri dibo. Aru kiman jun moi laga etu channel te sai ase, aru apni khan notun ase koile, please do subscribe aru like bi share kuri dibi. To ami khan sob manu etu video clip te sai lobo. Aha khan, sa khan, sob ke Jisu Khrista naam loina salam janai di ase. Isor ke dhanyabad dina, sob ke aji bi news notun laga, anya laga, olopman ulai kena share kuribo, janai dibo. Bishi ase hoile bi main he ulai dibo. Jisu atma pura ami ke dekha dia laga, kali porshun moi te toh nokobo hoile bi, kali porshun laga hoi ja laga, etu nishina landslide giri kena mati pura rasta bon kurina bishi manu jama kurina thaka, gari jabo naparina thaka, main road laga bon kurina thaka dikhi ase de. Kohima to Dimapur laga majo te, kunba jaga te, tarik to ami direction nokobo de. Dekha dise hoile bi age hala bi ami direction to koa nai. Hoile bi etu jaga te he ami ke dekha jaga te girise to. Age hapta hapta te ola bi Isor morom hoa pra janai dise de. Etu laga jaga te gari phasi bole, gari laga aha time te, jua time te, apuni log napabole, log paile bi bachi bole karne prarthana kurina bira bi gari chola khan sob ke etu janai di ase. Jisu atma pra tai laga kotha toh Ezekiel 3 verse 18 pra 16 pra puri jale sob 18 laga rasta tak tate likhi ase. Warning toh ami khan ke dia toh janani dia ase. Tai morom hoa pra manu ke bachi bole dekhai diye. Hoa toh hobole nadibole bi lage, kintu hoile bi bira manu khan bachi bole, apuni bachi bole, apuni ke log pa time te bachi bole karne prarthana kurina bira bi. Etu janai dise. Aru ekta ase, passenger gari kiman ja ase, taxi hoile bi, bus hoile bi, night super hoile bi, etu khan sob Isor atma pra ami ke dekha dise, kotha koise. Ketia passenger khan ahina jama kuribo, gari laga seat toh khotom hoise. Jabole asile, jabole hua time te sob manu driver ke loina kilo, nijor laga mangso bachi bole, Isor laga morom toh loina prarthana kurina jabi. Sob ekilog prarthana kurina ulai kena jabi. Bus driver khan, gari laga driver khan, sob bi passenger kiman jon bira ase, etu khan logote bi jana dia ase. Nijor laga gari hoile bi ghor pra ula time te prarthana kurina ulabi. Hawa biya laga situation toh paile bi Isor logote prarthana kurina ulaile bachibo, sob toh bachibo napara bi hoiche. Etu jana dise, Psalms 91 verse 11 para he ula time te Jisu Krista atma laga hat para aman ke shadow kurina jabole paribole. Etu karne pray kurina ula bi kilo prarthana kurina jabi de kurina jana dise. Isor ke thank you di ase. Sob laga opor te ashirwad lobi kurina jana di ase. Praise the Lord. Praise the Lord.